Mme o ne a tla nthe a re ke goditse rre ka go sa rateng pharakano le mmudubudu. E rile re ntse re itsenya mo bathong, ra kopana le Batswana ba bangwe ba le 4, bomme ba 2 le borre ba 2. Le bandla le la re tlhalosetsa fa ba tsisitswe fatsheng le ke kgwebo mme nna le modiri ra lemoga fa re segetswe fa lehuring. Re ne ra itsalanya le bandla le ka fa re itebagantse le sekolo. Ba ne ba re bula matlho ka tsamaiso ya kgwebo mo lefatsheng le. Re ne ra ikopanya le bone ra bula kgwebonyane e neng e tsaya madi a ba e kgatlegelang e bo e a tsenya mo dikomponeng tse di solofetsang kgolo gore di ba busetse dipoelo tse di fa godingwana. Kgwebo e ne e nthusa go isa madi kwa gae. Ya tsamaya ka thelelo kgwebo le batsadi ba itumeletse go bona nna le modiri re atlega mo botshelong. Ka bo madimabe modiri o ne a ikgogela kwa thoko mo kgwebong e a re ga e mo jese di welang ebile ene o batla go itebaganya le sekolo fela. Morago ga sebakanyana ke ne ka tsaya tshwetso ya go itshimololela ya mekgwebo. Lentswe ba ne ba sa rata badiri ka nna ba ne ba tshwanelwa ke go latlhela toulo morago ga go leka go ntebisa mabaka. Ka bo madimabe modiri o ne a itsetsepeletse ya gagwe tshwetso. Eo kgwebo e tla go tsenya mosing snacks ya nna karabo ya gagwe ya ntlha le ya bofelo. Ka ke ne ke dirisitse dipolokelo tsa me tsotlhe go simolola ya mekgwebo, tsholofelo e ke neng ke na le yone mo go yone e ne ya mpipa matlho mo go se neng se tsile go tla mo bogautshwaneng. Mongwe wa barutwana ba re neng re tsena le bone o ne a ntsegela fa thoko nako nngwe morago ga morutabana a fetsa go ruta a bo a nkopa go nna molekane ka nna mo kgwebong ya me. Mme yo wa Motswana e bong Patience o ne a le mogolwane mo go nna ka dingwaga tse 3. Ke ne ka mo tlhalosetsa fa ke eletsa go tsaya nako gore re itsane pele ga re ka akanya ka go dira mmogo. O ne a na le dingwaga tse 6 a nna mo lefatsheng la India. Phoso ya me e ne e le go isa bofitlha jwa gagwe kwa tlhogong. Ke belaela bofitlha jo e ne e le bone bo ntirang gore ke mo kgatlhegele le go feta. Patience, ngwanyana yo montshonyana wa go rata dilonyana. Ntateng ya kgwebo e ke ne ke sa bone nako ya go leletsa ba lelapa kwa Botswana jaaka ke ne ke ka eletsa. Le go itumelela nna ke yo mošwa mofenyi le bone ga ke a bona monyetla o. Ke gakologelwa go lela botlhano mongwe wa ba ke neng ke ba thusitse a dirile nyebe mme a ntaleditse go tla go keteka katlego ya gagwe. Moletlo yo ke neng ka o tsamaya le morwetsana e bong Patience. Ka la botlhano yo mogala o ne wa tsena mme fa ke araba ka rakantshiwa ke lentswe la ga mme le roroma. Mme, go rileng? Ka mmotsa. Ke rrago ngwanaka. A mphetola. Ke ne ka utlwa ke tsenwa ke bana ba phefo. Mme a tswelela a ntlhalosetsa se se neng se tlhagile. Ga ke a diegela go boela sekolong ka ke ne ke tlhoka tsala ya me. Ke palame taxi ke itshekile dikeledi, ke sunetsa mme ya re fa mokgweetsi wa yone a mpotsa fa ke siame. Ka thubega ka selelo. Ka re ne re setse ka beke pele ga re kwala, ke ne ka ikopa kwa go mookamedi wa dithuto ka bo ke leba gae Botswana. Maikutlo e le a boitumelo le kutlo botlhoko. Ke itumeletse go bona mme botshelo le nna ke o mongwe ka fa ke le mo kutlo botlhokong ya go latlhegelwa ke rre.